On n'est pas en train de penser la COP pour qu'il y ait des nouvelles super positives le lendemain. On est en train de vraiment essayer de faire quelque chose qui va renforcer le multilatéralisme. Et ça, j'espère que ce sera assez immédiat. The best thing we can do is to work together to identify the best avenues, the best solutions, how we can cooperate to provide solutions that create opportunities and reduce the risk. Il est clair qu'il ne va pas y avoir de succès sur la lutte contre le changement climatique sans une forte architecture multilatérale. C'est là le grand rôle de l'Europe. Finalement, ce genre d'événement, c'est important. Promouvoir l'idée qu'on veut parler, on veut servir à quelque chose, on veut donner notre avis, on veut défendre nos convictions. Il y a une question de justice climatique. Qui doit faire les efforts et comment ces efforts sont répartis? C'est un peu la même question que pour les sujets de finances publiques. Chacun a l'impression d'avoir fait beaucoup d'efforts et que c'est aux autres de faire les efforts.